Nunga tolhas hamu di bagas joro ni Tuhanta, di siala naeng mambuka parhorasannibeon, i ma Dokter Unggul Lumban Tobing dohot Susianti boru Sinurat marhite partumpolon sadari on. I ma tutu. Antong, marende ma hita laho mamuji denggan basa ni Tuhanta, naung tajalo saleleng on, huhut ma jolo rohana na badia i, asa marune tu na denggan, tu sadari on, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Paralehon hamu ma haholomon i, songon Kristus i, na mangkaholongi hamu, jala dilehon do dirina humongkop hita, gabe sibua jala pelean, rahen uap na hushus tu Debata. Maradat situtu do haholomon i, ndang manahut, ndang olo pangarimason, ndang dipajujur-jujur na jahat, ndang las roha i mida hatiuron, alai tongtong do dihalaso hasintongan. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon panganon saleleng on, diida Ho do dongan Dokter Unggul Lumban Tobing dohot Susianti boru Sinurat. Na marsangkap na marbagas, na ro do muse tu Tuhan marpadan di partumpolon sadari on. Antong sehathon ma nasida di badanna, patudu ma roha na sihaholongan, rajai ma nasida marhitehite Tondi Parbadia. Asa tangkas, asa ukur nasida sangkap di bagasan pardongan saripeon nasida i, taringot ma tangiangnami on, tamarniasi do holong roha. Amin. jolo Debata dohot tingki boruna, parsitutuon ni si Luther Umbul Lumban Tobi, na naeng marhahamaranggi dohot si Susianti boru Sinurat. Suang songon i nang haburjuon ni si Susianti boru Sinurat, na naeng marhahamaranggi dohot si Luther Umbul Lumban Tobi. Tongon ma hamu na dua, anakmuna. Bege hamu ma jolo, hujaha surat parpadaanmuna sadari on. Au, Luther Umbul marga Lumban Tobi, anak ni Surman Lusi Lumban Tobi, ibu ni Inang Claudia boru Sirait, sian huta Perumahan Puri Persada Indah, BN 14, Huria Citra Indah, Resort Citra Indah Jonggol. Dohot Susianti boru Sinurat, boru ni Amanta Batu Sinurat, ibu ni Rospita boru Sidabutar, sian huta Perumahan Puri Persada Indah, AL 20, Huria Citra Indah, Resort Citra Indah Jonggol. Manungkun parpadanan nami songon na tarsurat di toru on. Molo tangkas sian nasa roha nami naeng martonga saripe, ingkon masihaholongan hami songon parsaripeon ni halak Kristen na pungu. Ndang jadi sirang parsaripeon nami, ia so sirang hamatean. Alai ingkon saroha manungkun aturan hukum hakristenon di HKBP. Hurang do panggoteon nami, jala ndang adong partugason nami tu na asing. Molo tung adong pangampan di panggoteon nami, ingkon jolo patueon nami do i, asa tarpangido hami pasupasu laho paujungkon bogas i. I ma surat parpadanan di hamu nomor 301/SB/22.18/2022. Molo dibege hamu na dua isi ni surat parpadanan, i ma badan na so siomuna saleleng ni on. Na manungkun ma ahu tu ho, Luther Umbul Lumban Tobi, di jolo ni Debata dohot di jolo dongan sapunguan dison. Sian nasa roham do naeng martonga saripe tu si Susianti boru Sinurat on? Olo, sian nasa rohangku, botoku dohot hatiku do mangkaholongi si Susianti boru Sinurat, bahen na marhasaripe. Boha, adong dope parhataonmuna tu boru na asing na manumbai sangkap ni rohamu? Mauliate ma, hamu angka dongan, molo tangkas husungkun hami parsitutuon ni si Luther Umbul Lumban Tobi naeng martonga saripe tu si Susianti boru Sinurat. Nunga dibege panusu, antong hita ma sitingkani di panuturionna i tu joloan on. Sungkunon nami ma ho, inang si Susianti boru Sinurat. Nunga tabege alusna, antong hita ma sitingkani panuturionna i tu joloan on. Sungkunon nami ma ho, inang si Susianti boru Sinurat. Di haburjuon ni roham naeng martonga saripe tu si Luther Umbul Lumban Tobi, di jolo ni Debata dohot di jolo ni dongan na pungu dison. Sian nasa roham do naeng martonga saripe tu si Luther Umbul Lumban Tobi? Sian nasa rohangku, botoku dohot ateateku do mangkaholongi si Luther Umbul Lumban Tobi bahen sinamotu. Boha, adong dope parhataon tu si doli manang baoa na asing na mangambati sangkap ni roham on? Mauliate ma, hamu angka dongan, natoras ni pangoli dohot natoras ni roha, suang songon i hita saluhutna pungu dison. Nunga rap hita umbege panindangion ni si Susianti boru Sinurat, paboa sian nasa rohana do naeng martonga saripe tu si Luther Umbul Lumban Tobi. Hita marsitinggal di haburjuon nai tu joloan on, dihundusi parhapason nami do nang tu hamu saluhutna. Adong diboto hamu, di pasahat si Luther 23 hata di boru na asing, na boi mangambati sangkap rohana nai mardongan saripe tu si Susianti boru Sinuan, molo adong, molo adong, molo adong, rap hamu mangisi. Adong diboto hamu, manang dibege hamu, naung dijolo, naung dijalo si Susianti boru Sinuan hata di boru na asing na boi mangambati sangkap roha nai mardongan saripe tu si Luther 23, molo adong, molo adong, molo adong, rap hamu mangisi. Nuaeng masuk ma hita tu tukang cuci, songon paribangan. Huria ni Tuhanta, andorang so ditandatangani nasida surat parpanganan i di bagasan tingki on, asa hami di dua mempelai acara tukar cincin. Di hamu na dua nuaeng mardongan saripe. Acara tukar cincin on sada tanda do i patuduhon hasatiaon dohot padan ni holong ni rohamuna di jolo ni Debata dohot angka dongan na pungu dison. Luther Unggul Lumban Tobing, pasahat ma cincin on tu na naeng oroanmu, tanda ni holong ni roha na so marpaujungan di bagasan Tuhan. Pasahat ma cincin on tu ho, tanda ni holong ni roha dohot hasatiaonku na so marpaujungan tu ho. Marpadan ma ahu di jolo ni Debata dohot angka dongan na pungu dison, na ingkon haholonganku do ho saleleng ni umurku, di tingki susa manang sonang. Susianti boru Sinurat, hupasahat ma cincin on tu ho tanda ni holong. Pasahat ma cincin on tu na naeng pangoli, tanda ni holong ni roham na so marpaujungan di bagasan Tuhan. Pasahat ma cincin on tu ho tanda ni holong ni roha dohot hasatiaonku na so marpaujungan tu ho. Marpadan ma ahu di jolo ni Debata dohot angka dongan na pungu dison, na ingkon haholonganku do ho saleleng ni umurku, di tingki susa manang sonang. Mauliate ma, antong tatandatangani hamu ma surat parpadanmuna i, sai unang mose hamu, asa tulus na uli na denggan di sangkap ni rohamuna di ari na naeng ro. Saksi sian Manado. Saksi sian Margono. Sibuat. Titik parjolo i di tanggal 21 Agustus. Titik paduahon i di tanggal 22 Agustus 2022. Dipasupasu di ari Sabtu tanggal 3 September 2022 di HKBP Citra Indah Jonggol. Nga sintong be angka amang inang. Nuaeng marende ma hita sian Ende nomor 405 ayat 1 dohot ayat 2. Asi ni roha ni hagogoon nami na sian Debata Amanami dohot sian Amanta Jesus Kristus Tuhanta. Amen. Di hamu angka amang nami na naung, hata ni Debata di hita di bagasan tingki on tarsurat ma i sian Tesalonik bindu 5 di ayat 11 na mandok songon on. Dibahen i, sai masipaingotan ma hamu jala masitaulian songon naung binahenmuna. Di hamu angka dongan, adong dua hal na mansai diondolhon di turpuk i. Na parjolo i ma masipaingotan. Hata masipaingotan molo di bahasa Indonesia saling menasihati. Saling menasihati. Ringkot do na masipaingotan. marhite na masipaingotan i, laos i do mambahen hita tarsundul di na hurang di na tau. I do na pasundulhon tu Tuhanta, laho semakin menyadarkan kita bahwa kita sedang berjalan di dalam sebuah kesalahan. I ma sada na arga sian na masipaingotan manang sian na saling menasihati. Na paduahon sian na masipaingotan i ma pasundulhon tu hita asa lam tau hita mangula na na sintong, berjalan di jalan yang benar. Laho patulus angka pardalanan, patulus ulaon, patulus tangkap ni Sehingga saling menasihati itu sangat penting. Na masipaingotan i mansai arga. Dipaingot natoras do angka gellengna molo di ulaon na sala na niula ni, dipaingot, dinasehati. Asa boha, asa boi gellengna i menyadari diri bahwa dirinya dalam sebuah kesalahan. Asa boha, asa boi gellengna i lebih terpacu laho mangula kebaikan. Ndang jolo sala, baru pe dipinsang. Alai anggo so diulahon na hurang i, ingkon hita do natoras berperan laho paingothon. Ngolu di bangsa pe, mansai arga do ngolu na masipaingotan i. Di ama dohot di ina. Ndang adong manusia super, manusia serba bisa, manusia serba benar. Tidak ada manusia serba. Itu ma dituju bahwa manusia itu bersifat khilaf. Kata bersifat khilaf, memang bahwa manusia itu bisa saja di dalam sebuah tindakan yang tidak benar, di dalam ruang ketidaksadaran. Sian na so dipangomoan, sian na so dituntun, sian na so disengaja ibana. Tarlumobi ibana di hasalahan. Tarlumobi ibana. Sehingga didok ma khilaf. Ndang adong manusia na super. Ndang adong manusia na serba bisa. Tapi kita selalu terbentur dalam sebuah tindakan yang salah. Yang Allah maksudkan. Apalagi di hal kawan-kawan, dison do suami dohot istri betul-betul mansai arga na masipaingotan. Ndang masipasombuan. Ndang masipasombuan. Alai masipaingotan. Nang pe ndang pinahan na pintor rampok rohana molo dipaingot. Alani aha? Ala merasa ibana direndahkan molo dipaingot. Apalagi molo angka ama, molo lungun dipaingot inanta i, pintor naeng martogar do pikiran. Pintor naeng do berarti molo lungun dipaingot inanta i. Unang sai dipaingot molo lungun ninna, pintor naeng berarti. Unang sai songon on, molo lungun pintor naeng berarti. Adong ma gengsi ni anak sipata patimbung, sehingga sulit untuk dinasehati. Maol di budaya di lehon kata baik. Songon i nang inanta, jotjot do molo dipaingot, pintor merasa dicurigai. Pintor merasa dicurigai. Ia denggan baen parhiteanonta i. Ho do sude inanta na pasahat i. Na tu dia dipabaen ho? Pintor laho rohana na dicurigai ibana, ai tongkon, tongkon, hepeng i. Na sian i. Pintor laho rohana dicurigai, ai tongkon martangan tu dia. Sehingga gabe Partongkangan ma. Hape na masipaingotan i, yang saling menasihati itu sangat berharga. Mangaringkot do na masipaingotan. Na paduahon hata na mansai tongtong di bagasan turpuk on, ima masipauli-ulian. Masipauli-ulian. Masipauli-ulian, asal katana ima uli. Uli. Jadi molo didok masipauli-ulian, ima asa uli. Asa uli. Uli dipangke, uli dipangkataion, uli nang di pangamangan. Alani do masipauli-ulian. Sian hata uli, asa uli. Asa tubu na uli na denggan. Molo di bahasa Indonesia didok saling membangun. Saling membangun. Kata saling membangun yaitu bergandengan tangan mencapai sesuatu hal yang ingin kita capai, yang ingin kita bangun. Sehingga bukan saling merendahkan, bukan saling merendahkan. Ndang gabe masipatupaon diri hami, alai patupaon diri. Bukan merendahkan diri orang lain, tapi merendahkan diri sendiri. Itu sikap yang bagus. Unang patupaon diri, unang patupaon diri, alai patupaon diri. Tanpa harus merendahkan orang lain, tanpa harus merendahkan orang lain. Jadi saling membangun ima boha do asa rap jongjong, boha do asa rap hehe, boha do asa rap bertumbuh, boha do asa rap berkembang, dan saling merendahkan satu sama lain. Alai saling membangun. Masipauli-ulian. Alani aha ma? Mencapai rumah tangga yang baik dan benar harus mampu saling menasehati. Masipauli-ulian. Harus mampu untuk saling membangun. Masipauli-ulian. Asa tubu hasadaon. Asa tubu alus ni roha. Hasadaon ni roha i do na boi pajongjong rumah tangga na uli, na denggan, na marlas-las. Margogo ma si Nogat, Tobi, boha songon si Sianti, dalam umur yang dewasa, dewasa juga dalam berbicara, dewasa dalam berumah tangga, dewasa dalam bertindak. Ndang belajar-belajar di hami. Ndang mangan do hami di hami sasintongna. Belajarlah dari segala masalah. Pergunakanlah kedewasaan itu sehingga sama-sama dewasa dalam menciptakan rumah tangga yang lebih baik ke depan. Dipargogoi Tuhan ma hamu, dipasupasu Tuhan. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan Debata, na marsarinari Tuhan ma. Patau ma tutu si Nogat dohot si Susianti, laho pajongjong parbasan nasida, marhitehite na masipaingotan, masipauli-ulian tu joloan ni ari on. Tongtong rumah tangga nasida Tuhan, rumah tangga na marlas ni roha. Marsahat ma Ho Tuhan, di bagasan Jesus Kristus Tuhan. Amen. Tapuji ma Tuhanta, marende hita sian Ende nomor 726, ayat 176, laos marsahat dohot pilianta, marende hita. ma hita patupa be partuturon ni donganta Sinindar Tunggul Ripantoti dohot si Susianti boru Sinurat. Gabe tangkas hita sangkap nasida nai mardongan saripe. Nunga dos tahinta taringot tu arina pamasumasuon nasida. Alani i tapasahat ma tu Tuhanta sangkap ni na denggan on, asa Ibana na maniroi dohot patudushonsa. Ingot hamu ma, na marpadan do hamu di jolo ni Debata, sai tongtong do marpangunsandean hamu tu Tuhanta, jala Ibana ma bahen hamu pangguruanmu di sude sinangkap ni rohamuna, asa mandame sonang hamu. Rap ma hita tatangiangkon ma peleanta na pungu, naung tapasahat tu adopan ni Debata. Martangiang ma. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut siganup na denggan dohot nasa uli basa na manundus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti nasa parhasian hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondi, asa lam hutanda hami godang ni silehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita martangiang di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani jala mamasumasu hamu saluhutna.